Als sehr stolz das Mägdelein trägt so ein bisschen ein und bezahlen will, oh Schreck, ist die Finte weg. Halo, halo, z tej strony Mikołaj i dzisiaj recenzujemy przyrodę i płynie właśnie do nas dwóch nowych gości i generalnie... Sieć, nie ruszaj się. Nie chcę. Halo, Jaki on jest brudny w ogóle. syczy na mnie. Nie, no weź go stąd. Ja pierdzielę taką przyrodę. Idźcie sobie, sio. Cóż, łabądki 10 na 10, no w żadnej grze takich jeszcze nie było. Jezu, a mi ciśnienie podniosło. Otaczają mnie. Weź, bo jak to wyjdzie, nie mamy jedzenia. One nie powinny być jakieś takie dzikie. Spokojnie. Napierdzielą nas na śmierć. Spokojnie. Jak one syczą. Jaki brudny, zobacz, jest. Umyłbyś się. Dobra, oddalamy się pomału. Kuźwa. Spokojnie. Bez nerwu. Cóż, sytuacja jest dość nietypowa. Trochę... Takie rzeczy się właśnie dzieją, jak człowiek odejdzie od komputera. Mogą cię zapierdzielić łabędzie. Ha! Tym razem nam się udało. Cóż, mamy powtórkę z rozrywki. Tylko jak usiadłam. Nie można. Aga? Co to znaczy jak macha? Że wstaję. Przepraszam, to się Nie, ale nie biegaj. Nie biegam, ale się boję. Boże, mamo, jeżeli to będziesz oglądać, to cię kocham, a mój pokój zostaw w nienaruszonym stanie. Co panowie chcieli? On jest takie... Rzucasz się? Zaraz wyjdę. To oberwiesz ze skrzydła. A teraz ja usiądę i zobaczymy, co znowu.